מארגן חברה, איך האב געוואלט מאכן היינט א ווידעא אויף אידיש וועגן דער פראטעסט וואס גייט פארן היינט ארום א שעה אהאלב פון יעצט ווען איך מאך דער ווידעא, לכאורה זאל זיין די זעלבע צייט כמעט ווען ס'ווערט אויף יוטוב, איך מיין איך גיי מאכן צוויי ווידעאס איין אויף אידיש און אויף ענגליש. רעדן פארשידענע זאכן. ס'איז א מאדנע זאך אז אזעלכע אנטי חסידישע ארגאניזאציע אזוי ווי יאפעד ימח שמם וזכרם וואס ס'איז אזוי ווי דער רבי זכרונו לברכה שרייבט אין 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 ויואל משה אז די ציונים ימח שמם זאגן אז זיי זענען וואס אז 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 מיר זענען מען האט געראטעוועט די מענטשען קוק אן ווי אזוי מען האט געראטעוועט די מענטשען ווען זיי זענען זיי וואס האט געמאכט די פייער אליינס און ס'וועקט אויף א מענטש און זאגט אה דיין שטוב איז אויף ס'איז דא א שריפה אין די שטוב שטיי אויף לויף אוועק אה איך האב געראטעוועט די מענטשען קוק אן וואס איך האב געטון ס'איז די זעלבע זאך ווער האט געמאכט די אלע די אלע פראבלעמען אין ארץ ישראל די ציונים האט געמאכט די פראבלעמען דא אין אמעריקא ס'איז אויך די פרייע סעלף העיטינג דזשוס, יאפעד און אזעלכע אנדערע ארגאניזאציעס, זיי האבן געמאכט די אלע פראבלעמען, אלעס קומט פון כת ש"ץ, אויב מען לערנט די היסטאריע פון אלעס וואס גייט פאר אין די וועלט פון די צייט פון כת ש"ץ ביז יעצט, די אלע פראבלעמען אין די וועלט קומט פון כת ש"ץ. כ'ווייס ס'איז דא מענטשן וואס פלעגט זאגן אז מיין הייליגע זיידע חוות יאיר איז געווען עפעס פון די מעריצים פון ש"ץ חס וחלילה ער האט געהאט פאפירן פון אים ס'איז אינטערעסאנטע זאך אויב איינער זעהט וויפיל איך לערנט וועגן אנדערע רעליגיעס צו קענען דע מה שתשיב לאפיקורס מ'זאל מיינען אז איך בין פון די אנדערע, חס וחלילה, חס וחלילה, ניין. די זעלבע זאך איז וואס די היסטאריענס מאכט נארישקייטן, און דעמאלטס איז געווען פאר פאר עס איז געווען א כת, דעמאלטס איז געווען א גרויסע זאך, און ער האט נישט געוואוסט וואס, ער האט געוואלט זען וואס גייט פאר. אבער יעצט, מ'זעט וואס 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 גייט פאר מיט דאס. מאכט די פראטעסט? ווער מאכט די פראטעסט? יאפעד מאכט די פראטעסט? UJA מאכט די פראטעסט? AOC מאכט די פראטעסט? לינדא סארסור מאכט די פראטעסט קעגן אנטיסעמיטיזם? וועגן דאס דארף מען זאגן הויעך, ס'איז נישטא קיין זאך, איך ווייס אפילו אויף אידיש זאגט מען אז איינער איז אנטיסעמיט, אבער ס'איז א טעות צו זאגן. מען דארף זאגן איינער איז אנטי אידישקייט, אנטי אידן, נישט אנטיסעמיט, ווייל וואס וואס איז וואס איז וואס איז טייטש סעמיט? עס קומט פון פון שם, שם בן נח. און סאו דעמאלט איינער זאגט אה, ער קומט פון שם בן נח, וועגן דעם יו נאו די נאציס ימח שמם די דייטשן ימח שמם האט געהאט פיינט די אידן ווייל זיי קומט פון פון שם בן נח. ניין, ס'איז דא אידן, ס'איז דא גרי צדק פון יעדע ארט, פון יעדע פאלק. אידישקייט איז א רעליגיע, נישט קיין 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 פאלקסבונד דאס אזוי ווי די פרייע האט געוואלט מאכן. ס'איז אלעמאל געווען א רעליגיע. מ'זעהט אין נעכטען הפטורה אז מ'שטעלט אוועק די אלע עבודה זרות און דעמאלטס יו נאו די אידישע פאלק זאל זיין מיין פאלק און איך זאל זיין דיין גאט אן דעם מיר זענען נישט קיין פאלק. די פאלקסקייט פון אידישע קינדער זענען נאר וועגן מיר זענען. עובדי השם. אן דעם מיר זענען נישט קיין אידן, מיר זענען נישט קיין פאלק. קוק אן וואס שטייט אין חזל וועגן צדוקים, צדוקים זאגט בנות צדוקים, עס שטייט אין משנה אין נדה, הולכים בדרכי אבותיהן, אויב זי גייט אזוי ווי זייער זייער עלטערן, עס איז אזוי, די הלכה איז אזוי, אויב זי גייט דאך בדרך ישראל, און פירט זיך אידיש, הלכה איז אזוי. וואס איז דאס? מען פירט זיך אידיש מיינט אז צו זיין א איד איז נישט קיין זאך, א פרייע איד איז נישט קיין איד. איינער וואס וואס איז א מחלל שבת בפרהסיא, שטייט אין שלחן ערוך, הרי הוא גוי לכל דבר. סאו צו מאכן א פראטעסט צוזאמען, נישט נאר מיט פרייע, ווייל מען דארף מקרב זיין די פרייע, דאס איז דאס איז א מצוה, השבת אבידה אפשר, איך זאג על דרך משל, נישט ס'איז נישט די עכטע השבת אבידה, אבער ס'איז א חשוב'ע זאך צו צוריק ברענגען אידן צוריק צום תורה, ס'איז אבער אויך א חשוב'ע זאך צו מאכן גרים, ס'איז שווער צו זאגן וועלכע איז מער חשוב. צו מחזיר זיין בתשובה א פרייע איד, אדער צו מאכן אן ערליכע גר. ס'קען זיין ביידע זענען די זעלבע, און עס אפשר, עס אויך אפשר אז די גר איז גרעסער ווי די ווי די ווי די איד. ס'קען זיין. עניוועי. און צו מאכן א פראטעסט צוזאמען מיט אפיקורסים, נישט נאר אפיקורסים, סתם א אפיקורס, סתם איינער וואס איז נעבעך אן אפיקורס, אויך אן אפיקורס, פארשטיי, אבער מענטשן וואס האבן פיינט די יאפעד מענטשן זענען נישט קיין נעבעך אפיקורסים, זיי זענען אויפגעוואקסן אין ערליכע פיינע שטיבער, סאו זיי זענען עכטע אפיקורסים. מען האט נישט קיין שייכות מיט זיי, מען קען נישט האבן קיין שייכות מיט זיי, ס'איז דא גארנישט וואס מען קען טון מיט זיי. צו מאכן א פראטעסט צוזאמען מיט זיי, און איינער פרעגט, אה, די חסידישע אידן גייט גייען צוזאמען צו פראטעסט צוזאמען מיט זיי? ניין, וואס זאל מען גיין פראטעסט צוזאמען מיט זיי? עניוועי, וואס איז די גאנצע זאך אנטיסעמיטיזם דאס וואס וואס שטייט אין פסוק ואשר שבט אפי וואס איז טייטש אשר שבט אפי? טייטש אז ווען מענטשן קריגן קעגן אידן, לויפט נאך אידן, זענען רודף אידן, פארוואס איז עס? פני הדור כפני הכלב שטייט אין משנה, וואס איז טייטש? כלב, א הונט, מיינט אז מען האקט אים מיט א שטעקן אז די שטעקן איז שולדיג. אבער דער מענטש פארשטייט ס'איז דא איינער וואס האלט די שטעקן. פארשטייט מען? באשעפער זאגט אשר שבט אפי, ס'איז נישט נאר אשר, יעדע פאלק, יעדע מענטש וואס איז רודף אידן, זיי שטעקן אין די הענט פון באשעפער כביכול. און א איד דארף פארשטאנען אז מען דארף תשובה טון. און אויב מיר זעהן אז ס'קומט צו די ערליכע אידן, מען ווייסט דאך פון חזל שוין, ס'שטייט אין גמרא אין נדרים אויב רבינו הקדוש געוואלט זאל לאכן, און ער האט געלאכט, צוגעברענגט אסאך צרות אויף די וועלט פאר אידישע קינדער, פארוואס? ווייל ער איז באקומען די אלע שטראפן פאר אלע אידן, ווייל ער איז געווען די נשיא. זעלבע זאך ווען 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 ר' אלחנן וואסערמאן השם ינקום דמו איז איז געגאנגען צו שטארבען ביים די רוצחים, ער האט פארשטאנען פארוואס, ער האט געזאגט איך בין דאך א קרבן, מיר זענען מיר זענען אלע ישיבה לייט, מיר זענען קרבנות פאר די עבירות פון די אמעריקאנער אידן וואס איז געווען דעמאלטס, אפילו די היימישע אידן דעמאלטס, אפילו חסידישע אידן וואס איז געווען דעמאלטס, וואס איז געווען חסידישע רעבעס האט געשיקט די קינדער אין פאבליק סקולס דעמאלטס. מיין רב זאגט, מיין רב וואס געדענקט ווען דאך ווען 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 ר' אלחנן איז געקומען צו צו אים אין שטוב, ער האט געזאגט ער געדענקט נאך אלס קליינע קינד די פנים פון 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 ר' אלחנן, ער זעהט עס נאך ביי די אויגן פון ר' אלחנן, און ער האט געזאגט אז זיין זיין טאטע איז אוועק זייער יונג, און געוואלט און ער האט צוגעשטעלט, נישט נאר געוואלט, ער האט צוגעשטעלט א חדר אין שיקאגא דעמאלטס, און אלע אידן זענען קעגן דאס, אלע רבנים, אלע רעבעס, יעדער איינער איז געווען קעגן די חדר, האט געזאגט מען דארף ווערן אמעריקאנער, און מען דארף גיין אין פאבליק סקול, וואס איז געווען דעמאלטס פאר די רבי זכרונו לברכה איז צוגעקומען אין אמעריקא, מען ווייסט נישט וואס איז געווען דעמאלטס, וויאזוי טונקל איז געווען די ארטאדאקסישע אידן אין אמעריקא, מיין רב האט געזאגט דעמאלטס אין שיקאגא, געדענקט אלס קינד ער איז געווען אין די אין די קאר, אין די קאר, די קאר פאר ביים ר' בערל וויינס טאטע האט געהאט א בית מדרש, ר' בערל וויינס טאטע האט געהאט א בית מדרש אין שיקאגא, גרויסע בית מדרש אין שיקאגא, געדענקט איך איז געווען די קאר, ר' בערל וויין זאגט ביים זיין פאטער אין בית מדרש אין שיקאגא איז געווען א השכמה מנין. ער האט געזאגט יעצט אין אמעריקא די באשעפער אליינס דאווענט אין די השכמה מנין, די די שענסטע אידן דאווענען השכמה מנין, די בעסטע אידן דאווענען אין השכמה מנין, ער האט געזאגט דעמאלטס וואס איז געווען? וואס איז געווען השכמה מנין זעקס אזייגער זיבן אזייגער שבת צופרי? וואס איז געווען אידן וואס זענען געגאנגען דאווענען, הונדערטע אידן, צוויי דריי הונדערט אידן זענען געגאנגען, ביים אים און נישט נאר עס דאס איז נישט געווען די איינציגע בית מדרש וואס איז געווען אזוי, זיי זענען געגאנגען דאווענען שחרית, הערן קריאת התורה, הערן די הפטרה, דאווענען מוסף, און נאכדעם געגאנגען אין די ארבעט. און דאס איז געווען אמעריקא דעמאלטס, עס איז נישט געווען מעגליך אנדערש פאר אסאך מענטשן, כ'פארשטיי, אבער. מ'האט געהאלט עפעס אידיש, אבער די קינדער זענען נישט געבליבן אידיש, זענען נישט געבליבן ארטאדאקסיש, און די אייניקלעך זענען נישט געבליבן אידיש בכלל. ווי אזוי זאל אונז בלייבן דאך אידיש? נישט מיט יאפעד, נישט מיט AOC, נישט מיט די אלע נארישקייטן. אקעי, איך וויל מאכן נאך א ווידעא אויף אידיש, כ'מיין ס'איז בעסער צו מאכן צוויי קורצע ווידעאס ווי איין גרויסע ווידעא, איין לאנגע ווידעא, און נאכדעם זאל מען מאכן אויף ענגליש. אלרייט, א גוטן, יעדער איינער זאל זיין געבענטשט און שטארק און צופרידן, טרעפן שמחת החיים, לערנען תורה, דאווענען, טוען מצוות, נאר נאר אזוי קען מען בלייבן דאך אידיש, און אויב נישט וואס דארף מען בלייבן דאך אידיש? אן דעם באשעפער וואס דארף מען זיין אידן? וואס דארף דא זיין אידן אויף דער וועלט? מען דארף זיין א אור לגויים, מען דארף זיין ליכטיג פאר די אלע פעלקער אויף דער וועלט, מען זאל זען ערליכע אידן, מען דארף זיין א ממלכת כהנים וגוי קדוש, דאס איז דאס איז פארוואס איז דער אייבערשטער צוגעשטעלט אידן אויף דער וועלט, דער אייבערשטער זאל העלפן זאל יעדער איינער אויפוואקסן ערליכע דורות, און מען זאל זען נחת פון די קינדער, און דער באשעפער זאל מקבל זיין אונזערע תפילות. באהבה וברצון. זאל זען התגלות כבוד שמים מהרה בימינו.